Ta un lei ku m'a bin kuné, m'a kambia pa por ta einan i mi ta kere mañana nos tin un chat tempran despues si tur kos ta bon nos ta sigui ku e CC i ku e OV òf e OV despues pero mañana en prinsipio lo por sa ken ta e kandidato, no e tres kandidatonan pasobra nos ta tur tres kandidato nos pone asina tur tres kandidato ta geskikt pa ta un ombudsman. Den dado kaso mañana ta sali e nòmber di esun ku ta bira ombudsman. Eri, Claro, awo ki nos no por sa ainda, pero mi ta imagina cu cada fraccion tin cu duna gevoelens riba cada un di nan. Sí, cada un tin cu duna nan gevoelens. Mañan p'esei nos ta organisa e chat tempran pa nos keda sa keda cla cu e proceso ei. Wak, niun hende lo keda contento den e pais aki, pero den e caso ki nos ta bay tin nos prome ombudsman y manera mi a bisa caba e comision a strobao, tur tres ta califica. Un ley cu bo a traha hopi duro riba dje y cu awo ki ta bay bira un realidad. Sí, ta un ley cu, bah, no, laat nos pone asina, na, den, desde cu nos a drenta 2018 a forma un comision. E comision aki a bin cu e proposicion pa haci ombudsman un hoog college van stad. Den esey ta tin tur fraccion. Tur fraccion a traha riba e cambio constitucional. Ora a yega na votacion, problema start pasobra e esnan cu a traha den e comision a bin cu shete amienda. Den esey m'a purba bek na binti binti dos pa tres tuen na mesa, m'a kere cu ta tin un cambio pa locual cu ta gobernacion, e cambio pa locual ta parlamento. Anto m'a trece bek e proposicion pa nos kita e shete amiendanan, ban pasa e e ombudsman haci un hoogcollege van staat, pero netamente e no a pasa y nos no a give up y ora ey mi a bay m'a cambia e ley mes existente, ainda tin mas cambio pa haci riba dje, ora cu nos a wak awor aki na mes cu e procedura cu a ser camina. Anto e ora ei nos a pas'é komo frakshon di mep i rais, nos a hasi e kambio ku awendia tur hende por papia di ombudsman. Awe tur bintiun parlamentario por papia di ombudsman, pero naturalmente ta mep i rais a kere den esaki i nos a ehekut'é i ku Dios su poder mañan nos ta keda kla i nos tin nos promé ombudsman.